borok jono sung je fake ba fake allegation pisai jono samane abo totally bongna bo saya borok sung A to Z sini 1702 butar tabuk bosung tabu list totally phunuguriman borok tam khe sung kirimani bagai sini moharasni netrite sung tabuk buskang 2800 sung sini moharas no sung orani mukhyamantri chief minister snamnan bagai sung prostut khai sung yagrom lakya tai asagya sung sini tiprasarongni sini tiprasar tolak lugi tongmani no sung nugunyai jati dofani samung khlainani bagni sung oro sung tini moharasni yakno romi sung joining khai sung 2018 o 2017 ni simna BJP khai pheyo 2018 o सरकार फाइमेन सिमितिनि 2025 29 तारिख सं BJP नि याकारि फायो आस बसर सं मासायावनि सं मासायानि सं खाया संसिनि आमसानि डेभलपमेन्ट खाइबा गय सं सासा खानि बागै सं सामुखब तांनानि चेष्टा खालाया बेले खेत्राय खायका हायबनो सिनि जनजाति एरियाव सिनि ओ याक बायखनाय सिनि ओ खुक लाम बायखलाय सं डेभलपमेन्ट खायनि थांखिबो कासु जागै दंमानि बागै सामुं तांनानि गासिबो सं सुजुगुया आसुजुग्रियानि बागैनि जों हानिहाय उबो फाय जों मासाया हांखो जों दिनै अर फायले जों थामसानाबा जों सिनिटिफ्रासो मोथांजाक जों निसे जों फायो हाय हेलो बायसं बाहाय दंबाय वानसुगु नरक जतन काहनो दंबाय ना हाया दाना गै जोंथा त्रिपुराव नुगय दंमानि बेलाय वानामा सिंसा नुगय दं हाया दा ता वानामा सिंसा गै जोंगो दिनबो नुखा 1700 बुसु जानि दुइ बुतार दा बुसुबो BJP ni main leader main samung tangnai amhai bororok BJP no yakaroi bobagrani sakolom tola faimani tini good thing belai kaham wansumu tuye borok tini o BJP khlai tongmane no yakaroi borok tini phaika borok ni wansumu Sungaro Khaneman Kapur Baksa 2014 ni simi Baksa 2018 ni simi BJP khainero belai kazam borok o BJP tongoi tongmani borok bo wansugu je tiprasani bagoi mungsasuk develop kaham khlai damano amana wansugo borok khlaika pheba tongte o BJP ni tongmu o BJP ni thokai jumla abono borok ni thuyo borok ni busago borok tuyoi tongoi malia haiji salja salnuya busuk bisi tongkhane tini BJP government Tripura o 7 bosor choli dong borok busu jora tu sawi man khana BJP ni tongmung bahai ha emne se dunia pura all India o jumla mang choli dong jumla ge tini borok phai yakar phai mani tini buya je yakar phaine borok no press meet khaya kana phang saka je BJP ro khaya diba borok thokaisi hene press meet khay mane o Tripura motharo borok ne thokai rom boy press meet khay mani Tripura motharo ne thani ke direct proof tongo proof je BJP ro ne arori kena nane hinthangoi borok no joining khari tinika chiri khori boy amhai ro proof tongo Tripura mothan thani fe BJP ni thani kono guli laddu kusta koroi tini je joining refaine BJP ni simi phayo borok no press meet khai sakana bole inka arote tomno lasima singja press meet khai tongba press meet khai o BJP ni borok actually borok an video norok no sasao borok ni lama kurikha borok ni kok sajaknai lama kurikha bobono tuye borok buskani election o prochar khainai amo borok ni mungsa lama kurikha haisi bebak mothakjak lama bo kok no tuyi si borok te prochar khainai wansuganai di pongthani kok kurikha nge chung soy mano buskango 2028 o BJP Tripura o tongnani tos tongolak tongnana asa komya kuskuri pas paika Tripura sar no tuyoi busu joratoi politics tongka borok Tripura sar ni vote na nawe busu joratoi sak baithang ham krai khai borok sak baithang
sak ni nok hamriwo nok tango gari payo bosano school ka hampore riwo gorib gorib tongnai borok bohok kotor kotor okhare ganang ganang jajagrang lak lak taka malik tini sabobo o BJP ni borok BJP ni borok tini kubangma Tripura tebo wansugoi tongo wansugoi haisi buskango tebo nuknai sab sutrang thanai borok Tripura ni sab sutra jung India ni obostha to nugoi tongo jung phatani kok sana thangli haisi Assam nini Gujarat jung okok ro sana thangli Tripura ni si wansugoi nai buskango tamo tamo na tongo borok abono paitha kaisi dinang sanan mo summa khai chini Tripura sarokno je kubangma BJP tongo o BJP hinge chono thokai tongo haise chini Tripura sana kogri wo vote nawo phiaba kaisa pano samong taya tini je Tripura sarok tongo tongnai chung je Tripura sa party no je chiri khoklai tongmani abo chini pagoya chini buskang ni bobisot ni bagoi chini busabuti ni bagoi chini dofa ni bagoi nge tini ang sanan mo sungo noro o BJP tongoi tongmani abono yakar sidi abo chuno soko mornani lama si haisi aro tongkhai chini dofa chung sinisi mangla khaisi chini dofa ses ungsongnai chini dofa ses ungsongnai tabuno chini dofa no ses khlai to nika nge chung umhai jaga tongoi tam khani ta khokte bukhusong ro wanso gone de ang mununa si musungo borogo BJP ro press meet khaimani mununa musungo Tripura motha khai hena borobo Tripura motha no copy khai surung tongka borne bo thokai si ta musi ne proof tongo proof hai se proof noro khai thokai khai Tripura motha noro khai thokai joining khai Tripura motha bujidi noro khai thokai joining khai actually sanatha ganke BJP Tripura na chalgoi se malia CM bo chalgoi malia phan kuri kha chaboi malia o Tripura tamung toka buskango tebo nuknai haise BJP laddu BJP ni Tripura sa je takhuk bukhuk sung tongnai ro bor wan sugoi tongo jorano naharai tam 1700 2-3 nukan norok je 6000 buso basto sob buso bujani joining khayu hin samani je thokai jumla অবশ্যই Tripura motha khai phanongnai haise Tripura sa khai phanongnai tabungni Tripura sa sisajak tabungni Tripura sa educated uneducated ya bebak na wansukjak thangnani musungjak bai thangnani musungjak dofa no phiyongnani musungjak dofa oroi poroi khlaijak dofa machaya manu yaw khlaijak dofa buibai satok pitok khlaijak obono nukjak tabungni Tripura sa abono nukoi wansukjak pia ekdige degaisa koksawo rang income khainani muchung khainke sakbai thang hamnani muchung khainke BJP party no khlai tongai lai aram samung kubangma mannai thokai sawoi buino bandinani lama mannai scope mannai samung rogo man tongnai available bai thang bachinani bagai nukhung bachinani bagai bai thang bachinani ne wansuk khainke BJP no khlai tongdi dofa no phiyoknani ne wansuk khainke abo nungno decide khlai di boro dofa no phiyokna thanga boro thango chiri khongna na dofa ni kok chung boro thango sawe man bo lama tong chung dofa ni bagoi sakni kolom ti khiklai soba khlai man o lama se chine na chung jini ang okong no sanamu sung dofa ni bisingo bo jodi samong tangthani wo chaya chugya borok wan sumung sitra tongkangke o borok no side khlainani dorkar tini buskango maharok tanuk thu bokkatal bokkacham bini bosune experience tongo politics haipano botini nungbai baksa phaiyak rom pai noi bonakatal bo mahai maharok kokta sale main ke chini samung sin important samung chini samung tanglai thani wo musa kok bang ya tui nai thok khai Tripura sarno tui duloi kam ka samung tangloi
buskang ni bolong no hogoi thangnani abo si main chini important gang wansugo chini o takuk okra song phaika abo haitebo kubangma takuk song o jora wansugoi tong jora nasingoi tongmani bago bor phaya bano tongoi tongana nge chong buskang gote bo nong nai haiji nge buskang ho 2028 abo to tongono tongo পঞ্চায়েত ইলেকশন তো বড় খাইমালিয়া বরং দেশে হিম্মত করে দম করে একটা 587 পঞ্চায়েত একটা ফান মাংলা খাইছি যত বতক লাইবে নাই যত বতক গাবো তো বড় খাইরা গিয়া গিরি যাগো বসকাং এডিসি ইলেকশন তঙ্গো এডিসি ইলেকশন তো বড় মানানে আশা কম তে 2028 আবো মেইন ফাইট ও 28 ni bagai tabono sungti ar khai basana nai reading oi basana na haiji haiji sungti prasaro baksa wansumung thansang yasa sungte chini buridu samung dang tongnai chini baga hanbia wansugoi tongnai chini kahamnon naya angoi tongnai borok no chung ten norai malia haiji chung baksang na nang haiji chini wansumung thansang na nang ba chung haiji haisara chung ten normalia nge sisa sidi no bonang khasi sidi chini ti prasarok no bhaikai thungoi tong abona wansugoi ki cha thopuru rogo wansung nai chidi abona chini jora chini bobakra chini logi tong o jora chini jangni keple thanga chung mai jora te manglak olonge chini khanai saisi ge chung kana nai ba chung khaisi yang tin te bisi kok sana thanglia belai hambai norok no paithak jora kurgoi tong mani bagai malai nai norok bai next video gendrok an channel katalangoi tong hai subscribe khai di bell icon chindi te norok ne wansung mung norok comment bising tu share khai mano hambai